Selâm aleyküm, arqadaşlar! Meraba, dostlar! Bugün Balaland yayınında sizni men, Aliye, ve dostum Cenike qarşılaymız. Cumaertesini biznen başlalğanımızğa pek quvanamız. Bugün yayınımızda Çeber elçikler, Baldan tatlı tilim rubrikalarını kösterecemiz. Ondan da başqa musafirimizni qarşılaycaqmız ve renkli levhalarımıznı baqacaqmız. Mına böyle birinci levhamızğa sıra keldi. Ana-babanı er vaqıt kele diñleme. İnogda mne roditeli zapreşayut brat kompyuter i telefon, i v etot moment ya ne hoçu ih sluşat. Roditeli vsegda pravı, ih vsegda nado sluşatsa. Vzroslye vsegda pravı, ih nado vsegda sluşatsa. Roditeli vsegda pravı, nikogda ne budu obijatsa. Vzroslых roditeley vsegda nado sluşat. Ya şçitаю, çto roditeli inogda ne pravı. Oni ne razreşayut mne dolgo igrat na ulitse. Aliye, men bugün ilham ve istidat aqqında laf etmege isteyim. Güzel teklif, baar mevsiminde bu pek aktual mevzu. Öyle olsa, studiyamızğa musafirimizni davet etem. Hoş keldiñ, Damir! Seni studiyamızda körmege pek memnunmız. Selâm aleyküm, sağ oluñız. Damir, biz bugün istidat aqqında laf etemiz. Seniñ istidatıñ, spidkubing. Bu nedir? Ayt bizge. Spidkubing, eto bıstrая sborka kubika Рубика на время. Спидкубинг состоит из двух слов английских. От слова speed, это скорость, и от слова cube, это кубик. Aferin saña! Damir bizde spidkubing boyunca bütün Rusiye konkurslarınıñ iştirakçisi. Ya bizge böyle tez kubikni toplamağa olursıñmı? Da, koneçno, ya mogu sobrat kubik tri na tri, eto samıy klassiçeskiy kubik. Razberi, a ya soberu. Ego çaşçe vsego sobirayut na sorevnovaniyah. Mirovoy rekord po kubiku tri na tri sostavlâet tri sekundı 47 millisekund. Seyças ya ego osmotrü. Вот, 13 sekund 70 sotых. Damir, sen şimdi doquz yaşındasıñ. Ya bu merağıñ ne vaqıt ve nasıl peyda oldı? U menya poyavilsâ interes v şest let, kogda ya naşol kubik v şkafu i poprosil ana pomoç sobrat kubik. Mına masada çoq kubik köremiz, olar episi farqlı. Sen olarnı episi çeşitini toplamağa bilesiñmi? Da, koneçno, ya mogu vse kubiki na stole sobrat. Ya eñ qıyını nasıl çeşiti? Samıy slojnıy, eto kubik Zvezda, ya ego sobiral şest çasov, kogda uçilsâ, ya plakal tam uje, i potom mı našli v yutubе na angliyskom obuçeniye, ya i babaka govoril, kak krutit, a ya ego sobiral. Damir, bizim saña bir ricamız bar. Masada eñ qolay kubikni iç olmadım bir tarafını toplap ögret. Da, koneçno, ya mogu vas nauçit sobirat samıy klassiçeskiy kubik tri na tri. I vot, berite, vot, lüboy, kotoryy hotite. Snaçala mı sobiraem na beloy storone krest vot takoy vot iz detaley. Mı işçem vot zdes vot na srednem sloye elementı, vot belıy, zelenıy, naprimer, i mı ego opuskaem vniz k belomu. Teper mı işçem sleduyuşiy element. Vot, naprimer, vot belo-krasnıy. Mı ego, nu, podgonâem vniz. Teper nado dokrutit gran, çtobı oni sovpadali s tsentrom. Vot. Teper işçem eşço odin element. Vot, naprimer, on nahoditsâ ne na srednem sloye, a na nijnem. Vı ego dolžnı vot tak vot ottuda vıdvinut, vot tak. И его опустить теперь. Yoq, bu iş biz içün degil. Biz yahşısı sualler bererik. Damir, biz bilemiz, sen çeşit yarışlarda iştirak etesiñ. Bu aqqında aytıp ber. Я был на двух соревнованиях. Первые мои соревнования проходили в Набережных Челнах. Там я еще хуже собирал кубик и не занял никакого места. Вторые соревнования проходили в Краснодаре. Там я уже собирал получше, вот как сейчас почти. И там я, мне не хватило одного места до финала. Damir, biz, meselâ, çeşit yarışları nasıl keçkenini bilemiz. Amma spidkubing yarışları nasıl keçe? Соревнования проводятся в помещении, там очень много столов, и на них вот накрываются вот такие вот маты. И на них прицепляются таймеры. И там есть еще табло, которое показывает время, вот, от таймера ведется к табло. И потом они открывают и дают 15 секунд на осмотр, и вы осматриваете и собираете. Damir, seniñ acayip merağıñ bar. Mektepte bu spidkubing yardım etemi? Nasıl derslerde yardım ete? Да, спидкубик мне очень хорошо помогает в школе. Он, спидкубинг развивает логику, память и мелкую моторику. Seniñ bütün işleriñde muvafaqiyetler tileymiz. Tanışqanımızğa memnün oldıq. Мне тоже было очень интересно с вами познакомиться и пообщаться. Bizge kelgeniñ içün çoq sağ ol. Siz de sağ oluñız. Cenike, sen hatırlaysıñmı, bugünki mevzumız em maña, em saña aktual. Ebet, çünki biz de muzıkada icat etken adamlarmız. Men çiçekler açıp, avalar küneşli olğanınen, atta repetitsiyalarımnı begenip keçirem. Men, ne yazıq ki, bu merağımı taşlamağa mecbur oldım. Amma men bilsem, Cenike, sen şimdi bütün ilhamıñnı yayınımızğa yollaysıñ. Aynı nevbetteki rubrikamızdaki kibi. Dostlar, selâm aleyküm! Siznen kene de men Mayre ve dostumız Viktoriya. Zdravstvuyte! Ve bugün güzel ve meraqlı şeyler yasamağa ögrenecemiz. Viktoriya, aytıp beriñiz, bugün neler yapacamız? Сегодня мы сделаем шкатулку для украшений. Выбираем заготовку. Можно купить готовую или взять жестяную баночку от чая или конфет. Любую заготовку нужно покрыть белым грунтом и просушить. Я это сделала уже заранее. Верх шкатулки оформим в технике декупаж. Для декупажа можно использовать красивые разноцветные салфетки, декупажные карты или распечатанную картинку. Приклеиваем выбранный мотив. Если он на плотной бумаге, смачиваем его водой. Окрашиваем бортики шкатулки. А какой цвет выбрать, подскажет сама картинка. Я выбрала голубой. Для акцента добавим золото по краям шкатулки. Покрываем шкатулку лаком. Так как картинка у нас винтажная, придадим нашей шкатулке вид старины. Для этого разведем коричневую краску с водой, наносим этот состав, а излишки удаляем салфеткой. Чтобы работа выглядела завершенной, приклеим золотую ажурную наклейку. Наша шкатулка готова. Ее можно использовать для хранения своих украшений. Или она может стать приятным подарком. Hatırlatamız, rubrikamıznıñ tekrarını içtimaiy ağlarda tapmaq mümkün ve siz onı baqıp, biznen beraber güzel şeyler yasa bilesiñiz. Çebereçikler rubrikamızdan ayırılmañız, ögümizde eñ meraqlısı. Körüşkence! Cenike, bilesiñmi, men yaqınlarda bir maqale oqudım. Maqale ne aqqında edi? İlham ve istidat aqqında. Bazı vaqıtları ilhamlanmaq içün iş yapmaq kerek eken. Bu nasıl? Bu, meselâ, ev cıyıştırmaq, bostanda bir şeyler saçmaq ya da qazmaq kibi işler. Meraqlı fikir, Aliye, amma bunı tüşünip baqmaq kerek. Öyle olsa, sen tüşün, men ise nevbetteki rubrikamıznı ilân etem. Ağızım, burnum, qaşım, közüm, Yusumda farq pek az, Lâkin menim saçım sarı, Tamki beyaz. Aliye, men iş fikirini tüşünip baqtım. Soñ nasıl neticege keldiñ? Onı sınap baqmağa kerek. Meselâ, kel bostanğa çıqıp bir şeyler saçayıq. Yahşı fikir, ne saçsaq eken, belki çiçek saçayıq? Biz çiçekler aqqında tüşünemiz, siz ise Luğatçıq rubrikamıznı baqıñız. Balaçıqlar, selâm aleyküm! Efirde Luğatçıq rubrikası, demek ki, bir qaç daqqa devamında biz sizlernen ana tilimizni daa da yahşı ögrenecemiz. Demek ki, bugünki programmada böyle sözler yañğıradı. İlham, vdahnoveniye. İstidat, talant. Mana, smısl. Çerek, çetvert. Maqale, publikatsiya. Bostan, ogorod. Saçmaq, sadit. Qazmaq, kopat. Ğalebe qazanmaq, pobejdat. Balaçıqlar, unutmañız, bizim ana tilimiz, eñ esas baylığımız ve biz er vaqıt onı pek yahşı bilmek kerekmiz. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Yahşı, Cenike, keliştik, ilhamımıznı işnen köterecemiz. Şimdi ise kel seyircilerimizge konkurs aqqında hatırlatayıq. Ebet, dostlar, biz sizden baarge bağışlanğan elyapmalarnı bekleymiz. İştirakçilerimizni ise güzel bahşışlar bekley. Bizge yazıñız ve konkurs işleriñizni yollañız. Körüşkence!